Sean Bradley'n clirio. Goset ymlaen at Zach Clark. Dim ond a Brwseisis yn ôl i'r ymwelwyr. Zach Clark dal ar y meddiant. Goset rwan, goset o bell! Fodfedd i heibio'r postyn. Ond i Dani Goset heb sgorio tymor yma. Ond oedd o ddim yn bell o gwbl o ganfod yr hwyd y fanna. Talad hir gan Jack Wilson. Yn adlamu dros ben Griff John ac i lwybr Dan Hawkins. Hawkins mewn i cwrt Cosby! Ac arbediad gan Harry Thomas yn achub Caernarfon. A rwan mae Hwlffordd yn gofyn am ei cwrs Motyn. Ond oedd Mr Owen y dyfarnwr yn y fan ar lle. Gyda'r Hawkins allan at Oscar Borg. Croesiad Borg, tuag at Taylor Crossdale. Taylor Crossdale! Ac am yr ail waith o fewn munud, Harry Thomas y golwr yn achub Caernarfon. Tacl berffaith gan Abruzesi yn ennill y meddiant. A'i Bas Letsaws o yn adlamu dros ben Dion Donahue at Dan Hawkins. Hawkins mewn i cwrt Cosby! Ac am y trydydd tro yn y chwarter cynta, arbediad rhagorol gan Harry Thomas rhwng y pist i Caernarfon. Donahue yn rhyddhau Sean Bradley. Sean Bradley. Adam Davies rwan ar ei chwith. A'r bel yn cael ei chlirio ddi ar y lluniau. A Clark unwaith eto. Ac am yr ail waith yn arwrol. Hwlffordd yn llwyddo i rwystro'r bel a canfod yr hwyd. Wilson dros dy wal. A fe gurodd o'r mur amddiffynol. Ond oedd o methu curo Harry Thomas. Yr ergyd ar y targed. Safliad Lee Jenkins. Safliad Mooney. Canfod Dani Goset. Goset at Sean Bradley. Bradley at Zach Clark! A Zach Clark ddim ond yn gallu canfod yr hwyd ochr. Symudiad slick gan y tîm cartra. Hawkins yn troi. Derbyn y bel yn ôl gan Harry John. Hawkins yn codi'r bel mewn i cwrs Cosby! A Rio Dyer yn curo'r trap cam sefyll ac yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. A fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y ras i gyrraedd y chwech ucha. Dion Donahue ar garlam, ar frys. Bel allan. Ac Sean Bradley. Bradley'n fficio fynd i'r ffordd ac yna mynd ffordd arall. Croeso Sean Bradley. Peniad Adam Davies! A gai hwnna oedd y cyfle i'r tîm cartra. Mond un lle mae hon yn mynd. I mewn i cwrt Cosby. Peniad Mooney mlaen. Tu hwnt i Adam Davies. Bel allan at Iwan Cartwright. Griff John yn neidio i mewn. A mi oedd hi'n fler gan gapten Caernarfon. A Mr Owen wedi mynd i'w bocad wrth i'r chwaraewyr ddadlau i flaen o. A mae'n awthio blin a rhwystredig. Pa lew fydd y cerdyn. Melin. Di hangfa i Griff John. Na Dion Donahue sydd wedi cael ei anfon o'r cae. A mae'r tîm cartra yn mynd i orffan efo 10 dyn. Griff John, y gig hir letraws. Darren Thomas yn rheoli'r bel yn wych. Bel yn dod nôl a Thomas. Thomas i mewn i cwrt Cosby. Thomas i mewn eto. Ei ergyd o'n taro Adam Davies! A rywsut! Mae'r bel di mynd dros y bar. A dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Dihangfa anfarth i Hwlffordd reit ar y diwedd.
Thought we should have been ahead early doors. We had a few chances, didn't take them. And then Caernarfon got into the game and had a couple of chances themselves first half. But to come here, keep a clean sheet and 3 points is a big game for us today. Rio, it's a long old journey up to Caernarfon, especially this time of year, but it was worth it as a big win today. Yeah, massive. That brings us closer to back in with Caernarfon, Bala, everyone in around us. So we have to win today to keep, pushing on to hopefully get into that top 6. Dwi'n meddwl yn heddi colli. Dwi'n meddwl yn game of 2 halves, os oedd hwnna, the conditions really anodd first half, oedden ni'n erbyn y gwynt, ac o'n i'n meddwl bod yn defendio dda. Oedden ni'n gret efo'r bel, a sy'n di gallu bod mwy bref, ond dwi'n dallt hefyd bod mae'r gwynt yn hawy, mae'n anodd. Yeah, we knew if we didn't win today, then top 6 was probably over for this season. So we know how big a game it was for us. We managed to get the 3 points, but we're still in 7th, we've got a long way to go, 4 big games left. It's 5 undefeated in the league now. You're hitting momentum at exactly the right time. Yeah, this is the time, business end of the first part of the season, I guess. It's my first time in the league this year. And I'm just learning, off everyone. I'm still young, trying to improve every day. And this is one of the best places to do it. Tair game I fynd. Ydych chi dal yn coelio yn y le yn y chwech yna, dwi'n siŵr? Ond, definite. Dyna di'r gol di bod o ddechrau season. Ac nathon ni siarad amdano yna. Nathon ni dweud, diolch bwys os da ni'n cael dro heddiw, oedden nhw'n obviously chwarae ennill, ond oedd y results gweithio, ond oedd colli ddim yn y game plan heddiw allan wneud.